Actualmente mi ta preparando pa e certamen internacional cu ta Miss Mundo, cu lo tuma lugar di november pa december na China, na Sanya City, como parti di mi preparacion y hopi importante y esencial di parti di beyesa cu proposito, cual nos yama Beauty with a Purpose. Y como parti di mi proyecto, cu a consisti di diferente aspecto, mi a organisa un sticker awareness campaign, cu nan por mira sticker, di color tambe, cu ta significa hopi cos y a la vez ta pa recauda fondo pa yuda Little Ethan Herman, cu ta sufri di un condicion di piel hopi complica, cu ta epidermolysis bullosa, y tambe pa concientisa y tambe hiba palabra di compasion y tambe concientisacion pa cu nos salud y diferente condicion cu nos tur den comunidad por tin of lo por desaroya. Hopi bia nos no ta para keto y pensa kico ta pasa cu nos mes curpa, cu nos emocionalmente, spiritualmente, y tambe mucho menos cu loke ta sucediendo rond di nos. Y e prome cu mi ta pidi y mi ta sugeri pa nos tur tuma un momento tur dia pa reflexiona, ta agradecido pa loke nos tin y pa nos bida y pa cuida, biba sano. Y di dos, pa por fabor aporta cumprando un sticker. Cada sticker ta 5 florin, nan ta disponibel na tur 5 botica di servicio na Aruba, full rond di Aruba. Por contact ami tambe, personalmente, pa sticker, cu ta via Miss Road -Aruba, of 568 98 49 tambe, mi ta disponibel pa sticker. Y tambe, por fabor, corda, cuida bo salud. E sticker aki ta simbolo cu y tur color, no? Cu den diversidad, nos tur ta wordo inclui pa cu ta compasion y amor pa otro y pa nos mes. Tur hende tin derecho na tin aceso na salud y e man di oro cu ta pa yuda un otro hende. Semper cordando di nos mes, pero otro tambe cu kisas tin mester un poco mas cu nos. Esaki ta E Arubiano, e website.